bago, asin darakulang bareta kan aldaw. Mga baretang balansyado, dainim tigkikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Headlines, mga tugang kan mga darakulang bareta ngunyang pong Agosto 25, 2026. Kamalig Community College, dakulang katabangan sa mga estudyante. 12 classrooms kan Kamalig Community College na realisar sa paay kan 65 million pesos na Local Government Support Fund na pig-inisyar kan ako Bicol Party List katuwang kan lokal na gobyerno kan Kamalig Albay. Traffic situation sa Albay District tatawanan ng prioridad kan Task Force Kalinisan at kaayusan para sa nagraning selebrasyon kan kapistahan sa bulan ng Setyembre. Medalya ng sugatang magiting itinaokan PNP Bicol kay Police Staff Sergeant Noli Miranya sa pagsapar nin grabing lugad matapos tigbason kan nag-amok sa San Jose, Camarines Sur. Sa lado nasyonal, DSWD piging ganyar ang mga magurang na dangugon asin giyahanan sa indang mga aki sa harong. PNP nagpatanid sa mga AI-generated na mga retratong naka-uniforme nin pulis. Nationwide active shooter drill ngunyan aldaw ipinag-oktaba kan DepEd. Cellphone na itinago sa ikinabuhay nin babae. Nadakop matapos magring sigun kay Bucor Chief Gregorio Katapang. Sa ibang nasyon, Taiwan, President na ninduga na dai susuko maski sarong pulgada kan sa indang teritoryo. Baretang Sports, Pinay tennis sensation Alex Yala nagrehistro nin bagong career high ranking matapos sumakat sa world number 18. Mga tugang, ako po si Henry M. Kasabay ko po si Jasmine Baloloy. Good morning, Jasmine. Good morning, Vivi Henry. Asin sa tuyang mga paraan tabay. Dakulang katabangan sa mga estudyante and community college sa barangay Salugan, Camaligalbay. Sa entrevista kan DCGB News kay College Administrator Cyril San Andres, sa iyang sinabi na posible pang maragdaganin 120 na Kamaligenyo na estudyante ang magpon kan sa indang paglasi kasudma bilang pioneer para sa first course na ipinag-upaser si Raram kan Construction Engineering. Apera kay ni, posible man na magdagdag o an ipinag-upaser na kurso sa mga masunod na panahon. Nagpasalamat man si Andres sa Espersos kan lokal na gobyerno kan Kamalig asin sa ako Bicol Party List na iyon naging paagi para marealisar ang bagong community college sa Kamalig Albay. We have 118 pero may mga pumupunta pa, nakikiusap, wala kaming magagawa to accommodate them kasi ramdam ko din yung kailangan nilang makapagtapos ng kolehiyo. Wala silang babayaran. To an ordinance of the local government unit, may portion po doon na the LGU will allocate 9 million every year to sustain this until makapasa kami sa institutional recognition ng CHED, maka-access kami ng UNIFAS. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Binuksana ang community college sa Barangay Salugan, Kamalig Albay kung sa ina sa 120 Kamaligenyo students ang nagpuon kan sa indang paglasika sa udma bilang pioneer para sa first course na ipig-upresir sa Irarom kan Construction Engineering. Sa entrevista kan DCGB News, kay ako Bicol Party List Representative Alfredo Garbin Jr., sa iyang sinabi na narealisar ang 12 na classrooms sa paay kan 65 million pesos na Local Government Support Fund na ipinag-inisyar kan ako Bicol Party List katuwang ang lokal na gobyerno kan Kamalig sa pamamayo ni Mayor Kaloy Baldo. Tinawan doon ni Garbin na saro na naman na proyekto na kan-enot sarong pangaturugan alagad sa ngunyan dahil sa pagtarabangan na realisar ang panibagong eskwelahan na makakatabang sa mga estudyante asin sektor kan edukasyon. Yeah, as long as we are representing them in Congress, we will initiate budget in the construction of classrooms, even educational assistance for those financially disadvantaged. Tanganing masiguro pa ang papaganan sa indang pagwela tabi. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joy Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933.
Tatawanan po rin prioridad kan Task Force Kalinisan at Kaayusan sa pamayo ni Andy Marbella ang traffic situation sa Albay District para sa nagraning selebrasyon kan kapistahan sa masunod na bulan ng Setyembre. Sigon kay Marbella, problemado ang mga motorista da kan illegal parking kon kaya may hinguhan sa indang grupo na masolusyonan ang sa indang problema. Sinabi ni Marbella na partikular na apektado kan illegal parking ang mga Market Street area, Barangay Tula-Tula, Mauyod asin Banyo. Katakod kay ni nangapudan man ang opisyal sa mga may sadiri kan bihikulo na makipagtabangan sa inda asin sunod-munod sa regulasyon sa pagparada kan bihikulo tanganing makalikay sa mga penalidad asin makaperwisyo sa ibang motorista. Pig-anunsyo kan manihamiento kan Jose Belmonte Duran Albay Provincial Hospital o JBDAP na nasa full bed capacity operation na sindangunyan. Sa ipinaluwas na abiso kasuudma, sinabi kan manihamiento kan ospital na dahilan kan limitadong mga higdaan as in inpatient space, walk-in as in non-emergency admissions. Pigahagad na ikoordinar nguna sa attending physician kan pasyente. Sa nasabing sitwasyon, ipaprioridad nguna ninda ang emergency cases na nangangaipuhan ng tulos na pag-ataman para matabangan na ma-decongest ang emergency room para sa konsultasyon. Pigpagirumduman kan JBDAP na ang OPD consultation bukas Lunes hanggang Biyernes, alas 8 nin aga sagud alas 4 nin hapon, apwera kun holiday para sa non-emergency medical concerns. Naghagad man ni dispensa ang ospital sa inkonbenyensya asin pigpasalamatan ang publiko sa pasensya, kooperasyon asin pagsabot. Personal pong binisita sin tinawanan medalya ng sugatang magitings ni PNP, Bicol Deputy Regional Director for Administration, Police Brigadier General Ronaldo Fulo, si Police Staff Sergeant Noli Miranya sa Bicol Medical Center, Concepcion Pequeña, Naga City, Camarines Sur, kasuhapon. Magigiramdaman na si Miranya ang pulis na nagsapanin grabing lugad matapos na magresponde sa pag-amok nin sarong personang may helang sa pag-iisip ka na kaging aldaw sa Barangay Kalalahan, San Jose, Camarines Sur. Sa presente, padagos man na nagpaparahay asin nasa irarom ninobserbasyon ang pulis matapos ang matrayumpong operasyon na maisugpon sa giraray ang naputol niyang kamot o walang kamot. Kinumpirmar kan manihamiento kan Bicol Medical Center na sarong multidisciplinary surgical team ang nagkondusir nin 8 oras na operasyon tanganing maisugpon sa giraray ang naputol na walang kamot kan sarong pulis mantang nagre-responde sa sarong insidente sa San Jose, Camarines Sur. Sa pinaluwas na pahayag kan BMC, ang nasabing procedure ang nangangaipuan nin koordinadong expertise kan sa indang surgeons, anesthesiologist, nurses asin iba pang espesyalista. Sa presente mantinido nasa close observation ang pasyente asin posibleng mga ipuhan panin ibang procedures. Katakod kay nipig pangapodan kan BMC sa publiko na respetuhon ang privacy kan mga pasyente asin magsabay sa pagpangaji para sa iyang pag-recover. Iyan po ang mga bareta, mga tugang saldado lokal. Oras po sa bilog na Pilipinas. 15 minutos makalihisan na alas 7. Bareta sa ibang nasyonal makalipas kan mga patalasta. Epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano.
ready to experience exciting rewards and luxury gaming. With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards, from bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards, plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0940, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan, asin dagdag na konbinyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Branded computer ba ang hanap mo dito sa Bicol? Asus na ang sagot dyan! Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair. Available ang brand new laptops, desktops, printers, gaming desktops, gaming chairs, CCTV systems, at iba pang computer accessories. Hindi lang yan! Quality, branded, authentic, and trusted ang kanilang products na binibenta. At very reliable ang kanilang repair services. Authorized service center din sila ng Asus, Lenovo, Epson, Brother, Canon, Sharp Copier, HB Chewy at Magine. Kaya siguradong maaasahan ang repair at serbisyo. Bisitahin ang kanilang branches sa mga sumusunod na address. Aces, ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Barangay 26, Dinagaan, Legazpi City, Albay. PC Micron Daet, F. Pimentel Avenue, Barangay 6, Daet, Camarines Norte. PC Micron Virac, EJ Rubio Building, Gugon, Sirangan, Virac, Catanduanes. PC Micron Sorsogon, Unit 1, B. Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Polvorista, Sorsogon City, Sorsogon. Dito ka na sa Aces. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair at serbisyo, maaasahan pa. Call or text 0917-558-0067. I-like at follow ang facebook.com/albaycomputer. DZGB Bareta alas 7. Padagos kita ngunyan mga tugang sa mga bareta sa lado nasyonal. Pinag-inganyar po kan DSWD. Ang mga magurang na mas dangugon asin giyahan ang sendang mga aki na daing pagusgar. Tanganing matabangan sindang hampangon ng stress, anxiety, asin ang iba pang agyat. Sigon kay DSWD Assistant Secretary asin Spokesperson Irene Dumlao na dapat maging primerong lugar nin proteksyon ang harong kung saan libre dong maihiras kan mga akian sa endang mga problema. Sigon kay Dumlao, bilang magurang, mayor na prioridad nanggad ang mamatian kan mga aki asin daligtas, nadadangog, asin namumutan. Hinagad niya sa mga magurang na maging mas presente sa buhay kan sa endang mga aki. Magdangog para magsabot asin gumamit in guided discipline. Kasabay kay ni, ipighirasman kan DSW ng pagkonduktan in Parent Effectiveness Services o PES program na magurang asin guardian ang mapagayon kan sa endang parenting skill asin mapahalaga sa pamilya. Pigagamit man ang Family Development Sessions o FDS para sa mga benepisyaryo kan 4Ps. Tanganing masimbaganan mga paagi sa pagpapakusog kang relasyon
sa pamilya kapag ang mga aki nagdara o nagdakula sa harong na namatian nindang ligtas sa sinsuportado. Matatawanan sinanin kapasidad na hampangon ang mga agyat ma-develop ang resilience asin makabilog in healthy relationships sa sendang mga pagiriba asin ipapangdagdag ni Dumlao. Ipinag-oktaba po ang nakatalaan na nationwide simultaneous active shooter o active threat drill sa mga pampubliko asin pribadong eskwelahan sa bilog na nasyon. Ngunya na Agosto 25, base sa konfirmasyon kan Department of Education na si Secretary Sani Angara, pigilauman na mapaluwas ang liderato kan Departamento de Informal na beso asin ligta bilog na detalye. May kinaraman sa rason kan pagkapindyente asin ang masunod na schedule kan nasabing ensayo. Ang nasabing nationwide simultaneous drill inot ng piginsayo kan DepEd sa pagdangog kan o pinag-anunsyo kan DepEd sa pagdangog kan Senado kung saan ipinaliwanag ni DepEd Undersecretary Malcolm Garma na kamautan kaining baluon ang kahandaan sa pag-ebakwar asin proseso kang reunification kan mga estudyante asin sendang mga magurang in kaso magkaigwan ng patakot o bayolensya sa laog kan eskwelahan. Binilugman ang safety protocol katawang ang Philippine National Police o PNP asin ang Department of the Interior and Local Government o DILG kasunod kan napapabareta na insidente nin pambabadil asin bayolensya sa mga campuses kanakaaging aldaw partikular sa Tacloban asin Zamboanga City. Inot na nagkondukta nin pilot simulation ang DepEd sa nagkaparang eskwelahan kan Hulyo tanganing mariglar ang mga regulasyon bago ang maiwasan na implementasyon kontra sa siring na drill. Ang grupo nin mga psychologist dahil mas maha-highlight ang sarong sensitibong insidente asin pwede ning magresulta nin bako magayon na epekto sa kabilugan. Pinatanidan kan PNP ang publiko na maging responsable sa pagibunin asin paghirasin artificial intelligence o AI-generated images. Nagpapahiling kan sibilyan na nakasulog ng police uniform. Sa sarong pahayag, sinabi ni PNP Chief General Jose Melencio Nartatis Jr. na rekonosido kan kapulisan ang potensyal kan AI alagad hinagad sa publiko na maging transparent kung digitally generated o altered ang sarong litrato o video. Bago man kamautan kan pagirumdom na pugulan ang paggamit kang AI kundi isulong ang responsable kaning paggamit. Tinaman nindo ni Nartatis na bako sa ng simpleng gubing ang police uniform dahil sa nagrepresentar ini sa trabaho asin tiwala kan publiko sa mga pulis. Nagpatanid ba ng PNP na pwedeng magkaigwan ng illegal na implikasyon ang bako autorisadong paggamit ng police uniform o insignia kaibahan ng AI-generated content sa rarom kan Article 179 kan Revised Penal Code o illegal use of uniform or insignia katakod kan cybercrime prevention. Saro pong Macy's ang bigasabing nadakop matapos magring ang cellphone na binalo niyang ipuslit sa laog kan karsel. Inan in istorya ni Bureau of Correction o BIOCOR Director Gregorio Catapang Jr. sa briefing kan House Committee on Appropriations sa paghapot ni House Deputy Minority Leader asin mamamayang Liberal Party List Relia de Lima katakod kan mga inmate na nasa kustodya kan BIOCOR. Sinabi ni Catapang na may progreso sa kamugtakan kan mga inmate sa New Bilibid Prison sa NBP asin kadakol sa mga ini ano ibalyo sa ibang correctional facility. Drastically nabawasan daw ang paglaog kan drugs. May mga nangyari man na mabisitang misis nadaradara ang drugs ipigbubugtak sa private parts asin igwapang istorya sa iya na ang mga gwardiya na nadakop nindang cellphone ilinaog sa ikinabuhay kan babae kan biglang magring may adaptor asin igwapang droga. Haros dai makapaniwala si Representative De Lima sa iyang nadangog asin hapot kon paano ito nangyari. Tinaman nindo ni Catapang na talagang nangyari ito kon kaya ngunyan paghabo niyang magpa-inspection dahil na pwedeng mag-conjugal visit kon habo magpa-inspection ang misis kan sarong inmate. Marita sa ibang nasyon na sin sports, mga tugang masunod kasabay si Nicole Ann Glorian.
Good morning, Nicole. Good morning, VP. Good morning sa mga paraantabay. Nanindugan si Taiwan President Lai Ching-te na dainin da isusuko ang maski sarong pulgada o diit na parte kan sa indang teritoryo. Nangangahulugan ini na ide-depensa kan Taiwan ang lambang parte kan sa indang kadagaan. Kay banan mga saradit na isla arog kan Kinmen, Matsum asin Penghu. Ginibukan Taiwan President ang maisog na pahayag na sa iyang pagbisita sa Frontline Island kan Kinmen kung saan nagtao siya nin sa iyang speech sa hampang kan war veterans para girumdumon na ni ka-68 anibersaryo kan 1958 artillery battle kan Agosto 23. Tinawanin doon nila na makakamtan sana ang katrangkiluhan sa paagi nin kusog. Nagtutubod si President Lai na daima kukuha ang katrangkiluhan sa paghagad sana o sa paglaom na daima atake ang China. Kay puwan maging makusog ang militar kan Taiwan para matakot ang ibang nasyon na nasinda sa kupon. Sinabi niyang apisar kan maraot na panahon, nagduman siya sa Kinmen para ipahayag sa ngaran kan bilog na nasyon ang sa iyang honestong pagrespeto asin pagpasalamat sa mga herwe na nagkaburunyog para alawon na agresyon kan totalitaryang komunista asin protehiran ang sa indang teritoryo. Siguro sa iya sa laog ni 68 taon na inagpundo ang China kan sa indang ambisyon na magpahiwas ng teritoryo maski sarong aldaw. Ina nagdadara ng kahaditan sa bilog na rehiyon kan Indo-Pacific kaya ang trayumpo kan Taiwan kaito ang naguulang sa ambisyon kan China na sakupon ang pigaapod na First Island Chain. Ipinahayag Manilay ang sa iyong suporta sa planong pagpaitaas kan pondo sa depensa kan Taiwan. Ang lokasyon kan Kinmen iyo ang kritikal dahil haranihon ang islang ini sa China kung saan kulang sa 2 kilometros ang distansya sa baybayon kan China. Kung kaya sensitibong marhay ang lugar na ini pag-apot sa depensa kan Taiwan. Sa lado kan Karawato Sports, suminakat sa bagong career high ranking si Pinay tennis star Alex Ayala sa pinakabagong Women's Tennis Association o WTA rankings. Nagrehisto si Ayala ng 2,281 puntos na supisyente na para sumakat sa duwang pwesto asin maging world number 18. Nakamtan kan 21 anyos na Pinay ang bagong career high sa tao kan sa iyang kampanya sa North American Swing. Pigaabangan naman ang sa iyang pagsabak sa US Open, ang ultimong Grand Slam tournament ngunya na taon. Mientras na sa nagpapalagos na quarterfinals kan Albay Intertown Governors Cup 2026 Basketball Open category, mantinidong nangingenot ang Ligao City Knights base sa team standings na ipinaluwas kan Provincial Youth Development Office o PYDO Albay as of 8:30 kasubanggi. Ang team Ligao igwa ng 5 wins 0 loss matapos pamarangkalon ang nagsusunod sa inda na Malinaw Summit Surge sa kawat na giniwo kasubanggi sa Albay Asadom sa skor na 105-72 dahil ang digdi. Ang team Malinaw igwana din 3 wins 2 losses pareho kan Daraga asin Tabaco City Rising. Sinundan kan Bagong Legazpi na may 3 wins 3 losses, Pulangi Red Hunters 2 wins 2 losses, United Uwas 1 win 5 losses asin Team Ginubatan na may 0 win 4 losses. Siringman piglinaw kan PYDO Albay na partial asin unofficial ranking kang teams ini dahil nagpapalagos pa ang kawat sa round 2 quarterfinals kan sabing torneo. Iyan ang detalyes kan Bareta sa lado kan ibang nasyon asin sports. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Thank you, Nicole, sa mga baretang yan. Mientras tanto, pag-asa. Kasabay po si Alexis Rivivar sa Kamugtakan kan panahon. Yes po, para po sa tuyang latest na weather forecast and update, ngunya na aldaw, ang expected ng weather condition sa bilog na Bicol region is partly cloudy to cloudy skies na may mga isolated lamang na mga pag-uuran as in pagkikirat at pagdaguldol ang ma-experience no, sa bilog na Kabikulan. Moderato sagpod sa makusog na duros sali sa Timog Kanduran ang iiral na may katamtaman sagpod sa makusog na pag-ano nin kadagatan. Agwat ng temperatura sa maghapon tigatayang maabot ng 27 to 33 degrees Celsius. Sa latest naman natin sa tigbanday ng itong si Bagyong Obet, nagluwas na ito ng ating Philippine Area of Responsibility kasubanggi na 11 p.m. Sa ngunyan, itong si Typhoon Saudel na formerly si Obet ay nasa distansyang 1,185 kilometers sa east-northeast ng extreme northern Luzon.
Maliban dito, igwapa kitang tigbabantayan na saro na bagyo sa medyo ibaba lang nito ni Typhoon Saudel or ni Obet, itong si Tropical Depression Atsani. So itong si bagyong Atsani na nasa luwas din ng ating PAR ay nasa distansya ng mga 1,760 kilometers sa east ng Northern Luzon. Itong duwang bagyo na ito ay ito mantiga expect na direktang makakaapekto sa anumang bahagi ng Bicol Region. So ngunyan na aldaw, pati sa mga susunod na aldaw, ang expected ng weather condition is generally fair o maliwalas na panahon. Bali yun po sa tuyang weather forecast. Hali po digdi sa Pag-asa Legazpi, Alexis Rui Riverbo. Mga tugang iyang pandetalye kan DCGB Bareta alas 7. Pangaran po ka nagsurat kan Bareta, News Director Mardy La Cruz, Jenny Balyaran, Nicole Ann Gloriana, asin Shara May Leron. Siring man, nakasabay niya to sa pagbabareta si Jasmine Baluloy, asin po si Nicole Ann Gloriana. Ako po si Henry M. Anhapot, masunod na. Makalipas lang kayo. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan giraray sa aga, an hapon.